মিথ্যা তখনই জয়লাভ করে যখন সত্য বোবা হয়ে যায়। আসসালামু আলাইকুম। আজকে আপনাদের সাথে শেয়ার করা হবে রেইন সম্পর্কিত বেশ কয়েকটি গুরুত্বপূর্ণ বাংলা এবং ইংরেজি বাক্যসমূহ। তো প্রথম দিকে এখানে যে রেইন যে শব্দটি দেখতে পাচ্ছেন, এটির অর্থ আমরা জানি বৃষ্টি, যেটির অর্থ আমরা জানি বৃষ্টি। আজকে বৃষ্টি হচ্ছে। এই বাক্যটি যদি ইংরেজিতে বলেন, আপনাকে বলতে হবে ইট ইজ রেইনিং টুডে। আজকে বৃষ্টি হচ্ছে। ইট ইজ রেইনিং টুডে। ইট ইজ রেইনিং টুডে। বৃষ্টি পড়ছে খুব জোরে। বৃষ্টি পড়ছে খুব জোরে। ইট ইজ raining heavily. বৃষ্টি পড়ছে খুব জোরে। It is raining heavily. It is raining heavily. আজকে সারাদিন বৃষ্টি হতে পারে। It may rain all day today. আজকে সারাদিন বৃষ্টি হতে পারে। It may rain all day today. It may rain all day today. বৃষ্টির জন্য রাস্তা ভিজে গেছে। The roads are wet because of the rain. বৃষ্টির জন্য রাস্তা ভিজে গেছে। The roads are wet because of the rain. The roads are wet because of the rain. বৃষ্টির কারণে আমি বাইরে যেতে পারিনি। I couldn't go outside because of the rain. বৃষ্টির কারণে আমি বাইরে যেতে পারিনি। I couldn't go outside because of the rain. I couldn't go outside because of the rain. বৃষ্টি পড়ে আবহাওয়া ঠান্ডা হয়ে গেল। The weather became cool after the rain. বৃষ্টি পড়ে আবহাওয়া ঠান্ডা হয়ে গেল। The weather became cool after the rain. The weather became cool after the rain. বৃষ্টির সময় আমি বই পড়ি। I read books when it rains. বৃষ্টির সময় আমি বই পড়ি। I read books when it rains. I read books when it rains. তো ভিউয়ার্স, আমি আবারও প্রতিটি বাক্য আপনাদের সাথে ক্রমান্বয়ে শেয়ার করছি। আমি বলার পাশাপাশি আপনারাও চাইলে আমার সাথে সাথে বলতে পারেন। আজকে বৃষ্টি হচ্ছে। It is raining today. বৃষ্টি পড়ছে খুব জোরে। It is raining heavily. আজকে সারাদিন বৃষ্টি হতে পারে। It may rain all day today. বৃষ্টির জন্য রাস্তা ভিজে গেছে। The roads are wet because of the rain. বৃষ্টির কারণে আমি বাইরে যেতে পারিনি। I couldn't go outside because of the rain. বৃষ্টি পরে আবহাওয়া ঠান্ডা হয়ে গেল। The weather became cool after the rain. বৃষ্টির সময় আমি বই পড়ি। I read books when it rains. এর পরবর্তীতে যে বাক্যটি দেখতে পাচ্ছেন, বৃষ্টির গন্ধ খুব ভালো লাগে। I love the smell of rain. বৃষ্টির গন্ধ খুব ভালো লাগে। I love the smell of rain. I love the smell of rain. বৃষ্টিতে ভিজে আমার জ্বর হয়ে গেল। I caught a fever after
getting drenched in the rain. বৃষ্টিতে ভিজে আমার জ্বর হয়ে গেল। I caught a fever after getting drenched in the rain. I caught a fever after getting drenched in the rain. আজকে হালকা বৃষ্টি হচ্ছে। It is drizzling today. আজকে হালকা বৃষ্টি হচ্ছে। It is drizzling today. It is drizzling today. বৃষ্টি থামার পর সূর্য উঠল। The sun came out after the rain. বৃষ্টি থামার পর সূর্য উঠল। The sun came out after the rain stopped. The sun came out after the rain stopped. বৃষ্টির কারণে ম্যাচ বাতিল হয়ে গেল। The match was cancelled due to the rain. বৃষ্টির কারণে ম্যাচ বাতিল হয়ে গেল। The match was cancelled due to the rain. The match was cancelled due to the rain. বৃষ্টির পানিতে নদী ভরে গেছে। The river has filled with rainwater. বৃষ্টির পানিতে নদী ভরে গেছে। The river has filled up with rainwater. The river has filled up with rainwater. চাইলে বাক্যটি ভিন্নভাবে বলতে পারেন। বৃষ্টির পানিতে পুকুর ভরে গেছে। তো এই বাক্যটি যদি আপনি ইংরেজিতে বলেন তাহলে আপনাকে বলতে হবে the river, রিভারের স্থানে জাস্ট আপনি ফন্ট শব্দটি উল্লেখিত করে দিবেন। ফন্ট, ফন্ট, the pond has filled up with rainwater. The pond has filled up with rainwater. আর যদি এটি বলেন বৃষ্টির পানিতে মাঠ ভরে গেছে। বৃষ্টির পানিতে মাঠ ভরে গেছে। তো সেক্ষেত্রে আপনি এখানে বলতে পারেন the field, F-I-E-L-D, field. The field has filled. The field has filled up with rain water. বা এটিও চাইলে বলতে পারে বৃষ্টির পানিতে সাগর ভরে গেছে। বৃষ্টির পানিতে সাগর ভরে গেছে। The sea, এখানে sea শব্দটি অ্যাড করতে পারেন। The sea has filled up with rain water. The sea has filled up with rain water. বৃষ্টির গন্ধ খুব ভালো লাগে। I love the smell of rain. I love the smell of rain. বৃষ্টিতে ভিজে আমার জ্বর হয়ে গেল। I caught a fever after getting drenched in the rain. I caught a fever after getting drenched in the rain. আজকে হালকা বৃষ্টি হচ্ছে। It is drizzling today. It is drizzling today. বৃষ্টি থামার পর সূর্য উঠল। The sun came out after the rain stopped. The sun came out after the rain stopped. বৃষ্টির কারণে ম্যাচ বাতিল হয়ে গেল। The match was cancelled due to the rain. বৃষ্টির পানিতে নদী ভরে গেছে। The river has filled up with rainwater. The river has filled up with rainwater. বৃষ্টির দিনে আমি গরম চা পান করি। I drink hot tea on rain. I drink hot tea on rain days. I drink hot tea on rain days. আজকে বৃষ্টি হওয়ায় ফসলের জন্য ভালো। The rain today is good for the crops. আজকে বৃষ্টি হওয়ায় ফসলের জন্য
ভালো। The rain today is good for the crops. The rain today is good for the crops. That's all for today. Stay well, stay healthy, take care of yourself. Allah Hafiz.